Bienvenue dans la formation comptabilité générale. كنا شفنا في la dernière vidéo كيفاش كنصوبو la paie ودرنا des cas réels ديال des salariés وشفنا كيفاش وصلنا le salaire net. Aujourd'hui غادي نشوفو ان شاء الله كيفاش نصوبو l'IR, comment calculer l'IR sur salaire et le salaire net au Maroc en 2020. Puis غادي نشوفو واحد ال module ديال bulletin de paie. Le passage du salaire brut au salaire net passe par les grandes étapes suivantes. Donc, là, montant brut du traitement, salaire et émolument, plus montant des avantages en argent et en nature, montant plus montant des indemnités versées à titre de frais professionnels, غادي نشوفوهم, moins les éléments exonérés. حتى هما غادي نشوفو شنو هما les éléments exonérés. كيعطونا le revenu brut imposable. Voilà. كيفاش كنحصلوا على le revenu net imposable او salaire net imposable؟ Frais كناخذوا le revenu brut imposable، نحيدو منو les frais professionnels 20% des revenus bruts imposables avec plafonné 30 000 dirhams par an، يعني ما خصوش يديباسي 30,000 درهم في العام، يعني soit 2500 2500 درهم mensuel في الشهر، يعني يفوت 2500 درهم في الشهر. غنحيدو منه les retenues sur la CNSS, la CMR et autres organismes de prévoyance sociale. Moins cotisation aux caisses de retraite, la CNSS, moins échéance relative au financement d'achat ou construction d'habitation principale. شي واحد شاري appartement ولا شي حاجه هكا، كيعطينا le revenu net imposable. كيفاش كنوصلوا le salaire net à payer؟ Le salaire net à payer، كناخدو le revenu net imposable، نقص منه l'IR net، وهاد l'IR net كيساوي l'IR brut moins les déductions pour les charges de famille، كنا شفناهم في la vidéo passée. Donc غادي نشوفو دابا ان شاء الله كيفاش نحسبو l'IR. عندنا هذا ال barème ديال l'IR، ملي كيكون le salaire net imposable moins من 2500 درهم، le taux zéro، donc ما كيخلصش le salarié l'IR، ما كيخلصش l'IR. ملي كيكون عندنا من 2501 حتى 4166 درهم، ولو تزاد غير درهم، اذا يعني تزاد، كتلاحظوا معايا هنا 2501، زادوا الدرهم على 2500، غيخلص 10% و à déduire 250 درهم، 250. الا كان عنده من 4167 حتى 5000 غيخلص 20%، la même chose من 5000 30% et ainsi de suite. Plus de 15 000 درهم غادي يخلص 30%، 38% عفوا. غناخذ واحد l'exemple، واحد l'exercice réel. Monsieur Karim est salarié d'une entreprise de textile. La structure de rémunération est présentée, de sa rémunération عفوا, est présentée ci-après. عندنا la situation familiale: marié plus deux enfants à charge، واحد عنده عامين، الاخر عنده 7 سنين. Salaire de base ديالو هو 5000 درهم، indemnité de transport 500 درهم، indemnité de représentation 500 درهم، وعندنا indemnité de fonction 1000 درهم. غادي نشوفو شنو هما هاد les indemnités de transport، كيفاش كنحسبوهم. Indemnité de représentation، هاد les indemnités كتعطيهم الشركه. كاين واحد la loi اللي فارض عليهم انهم كيكون محدد، بحال دابا indemnité de transport في المجال الحضري 500 درهم، كنتي في المجال القروي 700 درهم. Donc كاينه هاد la fiche، هادي هي اللي كتحدد لنا هاد les indemnités، واش كيكونوا des indemnités soumises à la CNSS et des autres non soumises à la CNSS. Voilà. Donc, il y a indemnité de transport. Indemnité de transport. 500 درهم urbain في المجال الحضاري و 750 درهم hors ville في المجال القروي. OK. Voilà، عندنا هاد l'indemnité de représentation. على غادي نشوفو. Donc عندنا indemnités de transport، بعدا نشوف واش soumises à la CNSS، prime non soumise à la CNSS. Donc هاد indemnités de transport ما داخلاش، ما كيتحسبش عليها la CNSS. وعندنا indemnités de représentation، غنقلبو عليها حتى هي indemnités de représentation. Salaire de base. Donc, عندنا l'indemnité de représentation. L'indemnité de représentation كناخدو 10% من ال salaire de base. Donc ال salaire de base عندنا 5000 درهم، غنضربوها 10% تعطينا 500 درهم. Donc هي هادي كاينه في la loi، ها هي هاد la fiche كتعطينا كلشي. ها هي indemnité de représentation maximum 10% du salaire de base. Voilà, donc قلنا 10% من ال salaire de base، هادو كاملين ce sont des primes, primes et indemnités, primes non soumises à la cotisation de la CNSS. عندنا nature de la prime, prime outillage يعني عندك 100 درهم par mois، prime de salissure 200 درهم par mois، عندك prime de panier 20 درهم par jour، et ainsi de suite. عندك كاين على حسب الشركات، كل شركه على حسب les primes اللي كتعطي les salariés ديالها. Donc عندنا indemnité de fonction، هنا هادي indemnité de fonction soumise à la CNSS. Donc غادي نمشيو هاد la fiche نقلبو عليها. Voilà, ها هي l'indemnité de fonction. Donc rémunération et prime soumise à la cotisation de la CNSS. Voilà, donc indemnité de fonction على حساب la société شحال كتعطي les salariés ديالها. Donc حنا هنايا عندنا عطات هاد le salarié 1000 درهم. OK, TAF, calculer l'IR, calcul de l'IR et du salaire net plus présentation d'un mobile de. OK, donc عندنا les éléments imposables، عندنا 5000 درهم، 5000 درهم. ما معنى imposable؟ باش نعاودوها، هي هاد le salaire داخل فيه la CNSS، يعني soumise à la CNSS. عندنا éléments imposables 5000 درهم salaire de base زائد هاد 1000 درهم. ها هي هاد 1000 درهم اللي قلنا حنايا ديالاش، هاد 1000 درهم اللي قلنا imposable تاعي. علاش قلنا élément imposable؟ Donc 5000 درهم زائد، voilà هاي باش نبينوها، زائد 1000 درهم كتعطينا 6000 درهم. Les éléments exonérés يعني اللي ما محسوبش عليهم la CNSS، ne sont pas imposables. عندنا 500 درهم زائد 500، 500 ديال transport plus l'indemnité de représentation اللي فيها 500 درهم كتعطينا 1000 درهم. Salaire brut هو 6000 درهم زائد هاد 1000 درهم. Donc هو هذا 6000 درهم هذا زائد هاد 1000 درهم، يعني salaire brut فيه les éléments imposables plus les éléments exonérés كتعطينا 7000 درهم. Voilà, دابا غادي نحسبو la CNSS les retenues sur la CNSS. عندنا 6000 درهم، يعني غناخدو le salaire imposable، يعني قلنا اللي عليه محسوب عليه la CNSS اللي هو هذا، غناخدو هذا. ديالنا، غناخدو هذا 6000 درهم ها هو، وهذا غادي نضربوه في 4.48% غيعطيني 268.8. غناخدو l'AMO la même chose، يعني 6000 درهم غادي نضربوها في 2.26 كتعطينا 135.60. Les frais professionnels قلنا 20%، غناخدو la même chose 6000 درهم نضربوها في 20% كتعطينا 1200 درهم. اذا غادي نمشيو دابا نحسبو le salaire net imposable اللي هو كنتبازاو عليه كيف قلنا باش نحسبو l'IR. Donc عندنا le salaire net imposable اش كيساوي؟ هو le salaire brut اللي هو 7000 درهم moins 1000 درهم les éléments exonérés، كيف قلنا les éléments exonérés. Voilà، نعاودو باش منتلفلكمش. Le salaire net imposable كيساوي le salaire brut تبعو معايا ناقص les éléments exonérés moins 268 ديال la CNSS moins 135.60 ديال l'AMO assurance maladie obligatoire moins 1200 ديال les frais professionnels. Les frais professionnels عفوا هي اللي كتمشي للتكوين المهني كيف باش تفهموا شنو هي les frais professionnels. Donc كيتساوي 4395. هذا هو le salaire net imposable. غادي نمشيو دابا لل barème ديال la CNSS نشوفو فين كاين 4395.60. Voilà، اذا هذا هو le barème ديال la CNSS mensuelle. غادي نشوفو 4365 كاين هنا، كاين هنا عفوا 4365 كاين في هاد البلاصه هادي. Voilà، donc عندنا le taux appliqué هي 20%. Donc غادي نشدو هذاك le salaire net imposable ونضربوه في 20% ونحيد منه هاد 666 à déduire. Voilà، هي هادي 4000 عفوا 395 fois 20% ونحيدو منه 666.77 كتعطينا 212.45 212.45. L'IR net à payer هو هاد 212.45 نحيدو منها les déductions ديال la famille. قلنا هاد le salarié عنده deux enfants ياك، يعني كل enfant 30 درهم زائد la femme ديالو ما نساوهاش، donc كيولي بحال عنده 3 enfants. Donc كتولي 3 30 كتعطينا 90. Donc 30 درهم 3 deux enfants 60 درهم زائد la femme ديالو 30 درهم هي 90 درهم. اذا غنشدو 212.45 ونحيدو منها نقصو منها 90، donc كتعطينا 122.45 درهم. 3 personnes à charge soit 30 dirhams fois 3. Voilà. Donc le salaire net égale, voilà, le salaire net égale salaire brut moins les retenues moins l'IR net. Le salaire net à payer. هذا هو le salaire اللي غادي ياخذ le salarié moins les retenues اللي غياخذ كاش ولا virement. OK. Donc salaire net à payer هو 7000 درهم، يعني le salaire brut كيف قلنا اللي هو 7000 درهم moins les retenues la CNSS moins l'AMO moins l'IR. ما غاديش نعاودو نحيدو les frais professionnels. Les frais professionnels كناخدوهم فقط كيمكنونا باش نحدو l'IR pour déterminer l'IR لا غير. اذا كيعطينا هو 6473.15 درهم. غادي نشوفو دابا كيفاش غادي نحطو هاد 6000 درهم 6473 في ال bulletin de paie. Voilà، غنمشيو ناخدو ال bulletin. Voilà، هادي هي ال bulletin عندنا. Voilà، appointement 26 jours، يعني عنده 26 يوم كتعطي 5000 درهم. هذا هو ال salaire de base ديالو. Les primes diverses. عندنا 1000 درهم، قلنا هاد 1000 درهم ديال prime indemnité de fonction، ها هي 1000 درهم، زائد indemnité de représentation 500 درهم، زائد indemnité de transport 500 درهم. Le salaire brut ديال هاد le salarié اللي هو قلنا كريم عنده 7000 درهم. Voilà، ها هي 7000 درهم. باش نحسبوا la CNSS كناخذوا le salaire imposable، ما غاديش ناخذ 7000 درهم، ها هي 6000 درهم في 4.48 هي اللي عطاتنا 268 اللي شفنا في l'exercice، وهنا 6000 درهم في 2.26 كتعطينا 135، و l'IR اللي كنا حسبناه هو 122.45، هي هادي 122، هاي 122.45. Voilà، donc غادي ناخدو le salaire brut اللي هو 7000 درهم ونحيدو منو هاد la somme كامل ديال 268 زائد 135 زائد 122 اللي هي كتعطينا 526.85. Donc 7000 درهم ناقص 526.85 كتعطينا 6473.15. هذا هو le salaire net à payer اللي غياخد مسيو كريم. OK، donc دابا فهمتوا le bulletin de paie. غادي نديرو واحد la révision باش نعاودو نشرحو ليا. Donc كيف قلنا l'IR كناخد باش ناخدو l'IR donc قلنا باش نحسبو l'IR عندنا ال montant des traitements des salaires plus les montants des avantages en nature et en argent, plus le montant des indemnités, moins les éléments exonérés. Les éléments exonérés, هما les éléments non imposables. كيعطينا le revenu brut imposable. هاد le revenu brut imposable كنحيدو منه les frais professionnels 20%، مخصوش ي dépasser 2500 درهم في العام و 30000 درهم، عفوا 2500 درهم في الشهر و 30000 درهم في العام. نحيدو منها la retenue ديال la CNSS moins les cotisations ديال la CNSS ديال la retraite كتعطينا le revenu net imposable. باش نحصلو على le salaire net كناخدو l'IR net اللي هو كيساوي l'IR brut moins les déductions pour les chefs de famille. وهذا le barème ديال l'IR خصكم تحفظوه تعقلوا عليه لانه هو باش كتبالو باش تحسبوا l'IR. ونتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، واللي عجبو الفيديو partager ويخلي commentaire الا ما فهم شي حاجه. والسلام عليكم.